Aigas Official, mantap. Tonton terus Hai Guys Official, subscribe, like, share, and comment. Dengan tuanyo, mudo contoh dan takanyo. Iyo. Niniak mamak dengan adat pisokonyo. Yang talingkuik di alam nan sampai tasingkuik di adat tanamuang pulo dalam bago. Nan tantu di ombak akan malando. Kini alah taduduak di muang sumando, di bawah kayu susunan tukang balako. Iyo. Di ateh balok tapasang kasau, di ateh kasau talatak lie, di ateh lie tasusun atok soleh-soleh. Kato di ulun kawan kini kapado mamak kami kini. Ampun dialah titah di ujuang sumando. Satontang hidangan nan ado di dapan awak kini ko, Mak. Sayo. Nan bawatu cando pinang bairi. Nan bacacau dek bacando tanaman. Iyo. Itu pulo nan datuak abih dek tuan rumah. Iyo. Supayo awak dapek makan samo-samo. Lain daripado itu, sabalun aia diduduik, iyo, sabalun nasi dibinjiak cando. Iyo. Kok ado nan salah latak, kok ado nan salah susun. Kok ndak sasuai cando otok jo totau. Iyo. Kok ndak sasuai cando bilai jo bilai. Kok ndak sasuai latak jo latau. Itu yang kami tempatkan takuik ka mamak. Iyo. Bakatonyo urang antah sopek ko antah nak balido. Lauak lah mayu nan suko manonggok dalam somak. Iyo. Antah topek ko antah tido, itu baru patandonyo mamak. Sudah itu kato digantuang, Mak. Sampai Wang Sumando. Dibilang sampai, Mak. Maaf, jadi mintak ka nan banyak, mohon kato sampai kapado Wang Sumando ambo. Sayo. Wang Sumando suluah kampuang, suluah nagari, kaompek suku. Yo. Kaompek picayo niniak mamak, waki mutolak salipatan. Yo. Manjapuik Wang Sumando nan jauah, maimbau cando nan dogek. Yo. Nan diundang cando lah tibo, nan dinanti cando lah datang. Yo. Baknyo wang wo duduak cando lah samo andak, togak pulo lah samo tenggi. Yo, Mak. Nyampai ditengok, dipandangi. Satontang lah hidangan cando nan di muko kito. Yo. Baratunyo pinang baik, yo, bacacau cando bak tanaman, yo, nasi cando nan tasonduak, yo, aia cando nan tatuang, yo, sasuai dari sabuik dari niniak mamak. Yo. Pukua 7-nyo pukua 8, yo, babunyi tabuanyo di limo koto, yo, nasi mintak dimakan, yo, aia diminumkan malapen dahago. Yo. Tulak pulo kapado itu, yo, tadi Wang Sumando manyabuik, panang jauahnyo mintak dilayangkan, yo, panang dokeknyo mintak ditukiokkan, yo, malayang cando bak olang manari, yo, manukiok cando bak silimang makan. Yo. Nyampai ditengok, dipandangi, yo, dek Profesor Haji Ustaz Abdul Samad, Lc, MA, PhD lah tibo di umah awak ko. Yo. Yo cando, dek aia lah tinggai pulo, ungkungan lah korang, paruik lah litak. Yo. Yo, dek kami salaku niniak mamak ko manyampaikan pado Wang Sumando. Yo. Ditengok ujuang nan jo pangka, dipandang tapi nan jo tongah. Yo. Kok jarang cando indak lai basisik, senteng cando indak lai babilai, yo, kuang cando indak lai ka matukuak. Yo. Sasuai jo bak pantun niniak mamak. Kok pandai bono Wang Sumando mambola. Yo. Bola lah di pagi ari. Bocong lah dek Wang Sumando dengan bismillah. Kan mamak ikuik mambasuah jari. Silakan Wang Sumando. Ampun kapado Allah, maaf kapado nuduak, kato di ulun kapado mamak kini. Iyo. Indak ado cando nan salah latak, indak ado pulo nan salah susun lah. Bana. Lah sasuai cando otok jo totau. Bana. Kami tak bunuh tampek nan ami kali, Mak. Silakan Wang Sumando. Ampun kapado Allah, maaf kapado nuduak, kato di ulun kapado saluruah yang ado di ateh umah kini ko. Satontang hidangan nan ado di dapan awak kini ko. Nan bawatu cando pinang baik, nan bacacau dek bacando tanaman. Kato ndak panjang kato, cinto ndak panjang kito doh. Si botak cando pandainyo bamain gondang, lagunyo cinto partamo. Jambau talatak nasi taidang untuak awak makan samo-samo. Diulang malah sakali lai, odiok golaknyo ngo senyum, kakak tanginyo ratapan. Aia talatak yo mintak diminum, nasi nan taidang pun mintak dimakan. Mulo awak samo-samo ka makan, wak bodi pocah bola di Paso Kodim. Mulo awak samo-samo makan, kami mulai di siko dengan bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai ke Ustaz gitu ya. Jadi, siap. Ada nasi. Jadi sengaja jadi ya. Kami setelah makan langsung menikmati durian, guys. Ada banyak. Duduk. Duduk. Oke. Iya. Silakan, siapa yang mau mencoba durian? Cuk, cuk, tisu, cuk. Ini dia. Oh, rancak sih. Kalau niniak mamak, ya, rancak sih. Ayo, biaso kalau bagi niniak mamak tu, jarang dak elok pasti rancak. Pati dengan Fatihah. Iya. Pandang jauah tolong malayangkan. Panang dokek tolonglah tukiokkan. Panang jauah malayang nak condolang manari. Iyo. Panang dokek manukiok nak cilimang makan. Iyo. Tinggi tantu nampak jauah. Nan dokek jo alang tasongo, nan putiah tacelak dakek nan kolam. Sudah itu kato jantun kapado mamak kami. Lah sampai urang sumando. Dibilang sampai, Mak. Didongo pulo sapanjang pambilang urang sumando tadi. Yo. Pandai bono condo urang sumando barandu. Yo. Singgo talolok anak dalam buaian. Yo. Pandai bono condo urang sumando bacalempong. Yo. Singgo tadongang pulo kobo di guruang. Yo. Nyampai ditengok, dipandangi, didongo sapanjang pintak urang sumando tadi. Yo. Limpudiong urang sumando di baliak rumah. Ambiak sagoik jadian pipa. Yo. Dek undiang, undiang lah sudah. Yo. Elok dibocong, doa diikek dengan Al-Fatihah. Yo. Pulang pulo ka badan kami niniak mamak. Yo, Mak. Indak kan ulik doh minto janji. Yo. Indak kan ceke doh bayia utang. Yo. Indak kan tenggi-tenggi bak langik. Bukan pulo koye-koye bak batu. Yo. Nan lusuah condo dek mamakai, nan pasa condo dek manuruik. Yo. Bak juang doa condo kan dibaco tu madin nan kan dicari. Umah condo nan kan dikocong tu tukang kito cari. Mamintak urang sumando baki ambo niniak mamak. Yo. Panang jauahnyo mintak dilayangkan. Yo. Malayang bak alang manari. Panang dokek condo mintak ditukiokkan. Yo. Manukiok condo bak silimang makan. Yo. Panang jauah lah mamak layangkan urang sumando. Yo, Mak. Panang dokek lah mamak tukiokkan urang sumando. Yo. Kato manuju kapado Profesor Haji Abdul Somad, SC, MA, LC, MA, PhD, untuak mambacong doa awak pado siang ari ko. Silakan, Ustaz ambo. Astagfirullahaladzim. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه الميامين والنبيين والصديقين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين والعلماء العاملين والأولياء الصالحين وعلى هذه النية وكل نية صالحة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. السلام عليك يا رسول الله. اللهم إنا نتوسل إليك بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وبسر الفاتحة أن تيسر لنا أمورنا وتقضي حاجاتنا وتبلغ مقاصدنا وتغفر لنا ما مضى يا أكرم الأكرمين. أكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا. يا ذا الجلال والإكرام يا فعال لما يريد يا من قضى أمرا إنما يقول له كن فيكون. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه من سورة الفاتحة إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ولمشايخنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجعل الجنة مثواهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Yo. Kato manuju juo kapado urang sumando ambo. Ampun serta dijunjuang, Mak. Didulangnyo ome didulang. Yo. Didulang liau ome malako. Diulangnyo elok diulang. Yo. Paulang juo kato nan cako. Sayo, Mak. Kok bajalannyo lah sampai ka bateh. Bajalan lah sampai ka pulau. Yo. Balayu lah sampai pulo ka bateh. Yo. Kok ditara condo indak baban. Kok diauik condo indak lai basawok. Yo. Lah licin bono condo bak dindiang kaco. Yo. Lah datau condo bak lantai papan. Yo. Buek abih kato lah sudah. Yo. Satitiak lah pulo dilauikkan. Yo. Sakopo lah pulo digunungkan. Yo. Kami salaku niniak mamak saroto undangan. Yo. Dengan Profesor Haji Abdul Somad, LC, MA, PhD. Yo. Bak nyo urang wo duduak condo nak bakisau. Yo. Togak condo nak bapaliang. Yo. Dek wakatu zuhur lah dokek masuak pulo. Yo. Tikuluknyo nan bajelo-jelo. Yo. Tanam padi paralu bonio. Yo. Togak kami condo nak mukak selo. Yo. Mintak dilopeh jo ati suci jo muko nan jonio. Kato situ sampai nan sumando. Lah sampai rumah. Sampai sumando. Ampun kapado Allah, maoh kapado nan duduak, kato di ulun kapado mamak kami. Sayo sumando. Mamak condo silang pandai condo mamak manokok bunyi cilempong condo. Singgo mandongang pulo kabau di gurun. Iyo. Pandai mah condo mamak bahantu mah. Hinggo talolok pulo panji di buaian. Iyo. Apo dimintak condo, apo buliah condo. Iyo. Condo yo mamak condo duduak-duduak nak bakisau. Bakisau. Togak-togak nak bapaliang. Iyo. Nak pulang condo ka rumah masiang-masiang. Ono. Kami urang sumando ndak ulik manapih janji doh. Iyo. Indak pulo kan ceke mambayia utang. Ono. Namun sabalum kolam pintu nan kami buka, Iyo. sabalum lobeng nan kami anjak, Iyo. yo kami mohon maaf baribu maaf, kok lai nan salah latak, kok lai nan salah sabuik, kok lai nan salah sambuik. Iyo. Nah, sudah tu kami juo minta maaf. Manganai hidangan nan ado di dapan awak kini ko. Iyo. Nah, kok ndak sasuai aso jo piso. Bakatonyo urang, kalau amaknyo baronang-ronang, baronang di tompek nan landai. Iyo. Kok ndak lomak yo mohon jan dikonang-konang. Tukang masak balakang tu nindo pandai. Iyo. Lain daripado itu, Condo. Tadi nyo mamak deh, duduak-duduak nak bakisau. Iyo. Tagak-tagak nak bapadang, nak pulang Condo ka rumah masiang-masiang. Kami ambiak jo lah tu buluak nan bajelo-jelo. Bono. Tanam padi paralu bonyo. Iyo. Oh iyo, mamak jo para ustaz nak mambukak selo. Kami lapehkan dengan hati suci muko nan jonyo. Sudah itu kato Don Tan. Lah sampai di wang sumono. Dibilang sampai. Wang sumono sulu kampuang, sulu nagari, kompek suku, tompek picayo niniak mamak, wakie mutolak salipatan. Yo. Apo dipintak Condo apo buliah, apo dikondak Condo apo balaku. Yo. Sasuai lah nan disabuik dek niniak mamak. Yo. Kok iyo kito kan pai manjalo. Lubuak pitulunyo campak dahulu. Yo. Tibonglah di lubuak nan dalam. Kok iyo kito kan bukak selo. Yo. Ambo di tapi pintu tagak dahulu. Ambo ucapkan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Langsung, langsung, langsung. Hai Guys Official.